Kell on saanud 9, mis tähendab, et me võime alustada oma tänase koolitusega lihtsalt ja arusaadavalt keeletehnoloogiast. Kõigepealt ma tahan öelda tere kõigile, kes te seal ekraanide taga kuulete ja vaatate. Meil on väga hea meel, et teid on täna siin päris palju ja et keeletehnoloogia valdkond huvi pakub. Meil on väga tore ka selle üle, et teid on tegelikult väga erisuguse taustaga siin täna, mis tähendab, et üks koolituse eesmärkega tegelikult oli keeletehnoloogia valdkonna tutvustamine väga erisuguste inimestele, et keeletehnoloogia valdkond jõuaks suurema kuulajaskonnani. Minu nimi on Helen Kaljume ja minuga koos viivad tänast koolitust läbi veel meie kolm keeletehnoloogi, Tiiu Üksike, Silver Vapper ja Eleri Aetmaa. Ja meie siis igapäevaselt töötamegi keeletehnoloogidena Eesti Keele Instituudi keeletehnoloogia kompetentsikeskuses. Tänane koolitus, nagu ka nimi ütleb, lihtsalt ja arusaadavad keeletehnoloogiast, ehk siis me püüame anda koolitusega ülevaate sellest, mis asi see keeletehnoloogia on. Me oleme püüdnud läheneda siis sellised, et ühelt poolt saaksid keeletehnoloogiast aimu need, kes täna veel sellega mitte kuidagi seotud ei ole olnud. Aga et kuna meil on ka inimesi, kes siin kuidagi on keeletehnoloogiaga valdkonnaga ikkagi seotud olnud, et ka neile oleks siin uut infot, näiteks viimased lähenemised või uuemad rakendused. Ehk et me püüame anda ülevaate sellest, mis see keeletehnoloogia on, millised valdkonnad sinna kuuluvad ja millised on need lähenemised ja võimalikud rakendused. Ma annan kiire ülevaate sellest ka, milline me tänane päevakava välja näeb. Ehk et meil on jaotatud see kolme teemablokki, mille vahel on siis 2 15-minutilist kohvipausi. Kõigepealt me räägime keeleandmestikest, IT-st keeletehnoloogias, peale mida siis tuleb väikene kohvipaus. Ning peale seda me räägime dialoogsüsteemidest, kõnetehnoloogiast ja teksti analüüsist ja teksti kaevest. Ja kõige viimases osas siis kõnelemas masintõlkest ja sellest, et millised on keeletehnoloogia trendid ja mida siis keeletehnoloogia tulevik endast kujutab. Me loodame, et me püsime ilusti graafikus, nii et siis eeldatavad peaks koolitus kella ühe paiku lõppema. Nagu koolitustel ikka, on väga oodatud erinevad küsimused. Küsimusi võite te kohe jooksvalt kirjutada tekstikasti. Igasugused küsimused on oodatud ja me püüame siis ka jooksvalt juba vastata teie osadele küsimustele. Aga me oleme iga teemablokki lõppu jätnud ka mõned küsimused siis suuliselt üle vastamiseks. Aga et igal juhul olge julged küsimusi esitama. Ma arvan, et korraldusliku poole pealt mul rohkem midagi öelda ei olegi. Kui teil tekis võib-olla korraldusliku poole pealt veel küsimusi, siis kindlasti võite juba tekstikasti kirjutada neid. Aga kuna teemat on palju, keeletehnoloogia on huvitav, siis ma arvan, et me võime juba pihta hakata. Ehk siis püüame lahti kõigepealt harutada selle mõiste, mis see keeletehnoloogia tegelikult üldse ongi. Ehk et kui me tahame lihtsustatult öelda, siis keeletehnoloogia on see, et me saame igapäeva seadmetega eesti keeles suhelda. Kui me tahame natuke täpsemalt öelda, siis keeletehnoloogia on loomuliku keeletöötlus, ehk et see, et me saame inimkeelt töödelda arvuti abil. Oluline siin silmas pidada seda, et me ei mõtle selle siis ainult tekstiilist materjali, vaid sinna alla lähevad ka kõne. Kui mõelda siis, mis see keeletehnoloogia kui valdkond on, siis sinna alla kuulub väga erinevaid valdkondi ja dissipliine. Ehk et see on osa, seal on arvutiteadust, statistikat, seal on ka psühholoogia, tehisintellekt, mis valdkond on viimastel aastatel väga populaarseks muutunud, ka see on tegelikult osa keeletehnoloogiast. Ehk et see keeletehnoloogia on kui selline kogum väga erinevatest valdkondadest, mis teeb ta endast ühe väga mitmekesise ja huvitava valdkonna. Kui täna rääkida võib-olla keeletehnoloogilistest rakendustest, mis võib-olla inimestele on kõige tuttavamad, on kindlasti üks on masintõlge, mida ka igapäevaselt on väga kasulik kasutada. Aga ka see, et me saame autoga hääljuhiste kaudu rääkida, see on tegelikult keeletehnoloogia. Või kui me igapäevaselt vaatame veebilehti ja meile kuskil pakutakse tootesoovitusi, siis tegelikult on ka selle taga keeletehnoloogia. Eestis on keeletehnoloogiaga tegeletud ka tegelikult juba päris aegade algusest, et juba 1950-ndatel hakkas Tartu Ülikool tegelema masintõlkega. Nende eesmärgiks oli matemaatilise tekste vene keelest eesti keelde tõlkida. Ehk et see ajalugu on tegelikult juba ka Eestis päris pikk olnud.
Alates 2006. aastast võib-olla läks see areng aina suuremaks ja kiiremaks, sellepärast, et meile tekkis tänu Haridusteadusministeeriumile rahaline tugi Eesti keeletehnoloogia arendamiseks. Ja miks on oluline? Sellepärast, et eesti keel on väike, ka Eesti turg on väike, mis tähendab seda, et meil ei ole seda eraettevõtluse tuge tegelikult väga palju loota, sest turg on väike ja seda, et seda raha sinna tahaksid investeerida, me väga palju sellele loota ei saa. Ehk siis see riiklik tugi ongi see põhiline, kõige olulisem tugi. Ja need keeletehnoloogia projekte siis rahastatakse ja praegu on meil käimas programmi Eesti keeletehnoloogia 2018 kuni 2027. Ja näiteks ühe projektina, mis seal praegu käigus on, on grammatika kontrolli arendamine, ehk siis, et me saaksime automaatselt eesti keele laused grammatikat parandada. Siin kohal ma tahaksin kohe ka välja tuua selle, et kes on eesti keeletehnoloogia huvilised, siis kindlasti võiksite liituda Facebookis meie Eesti keeletehnoloogia grupiga, et me püüame seal siis anda uudiseid eesti keeletehnoloogia maailmast ja ka mujalt maailmast üldiselt. Nüüd umbes aasta aega tagasi loodi Eesti Keele Instituudi alla Eesti keeletehnoloogia kompetentsikeskus. Miks see loodi? Just selleks, et neid Eesti digitaalne jätkusuutlikkus oleks tagatud. Me püüame arendada ja integreerida erinevaid keeletehnoloogilisi vahendeid ja just arendada ikkagi seda Eesti keeletehnoloogia valdkonda. Ja miks meie võib-olla oleme olulised on see, et ühelt poolt on teadlased, kes teevad seda teadust, aga oluline on ka see, et kui see teadus ükskord tehtud on, et kuidas see siis jõuaks ka lõppkasutajateni. Ehk meie püüame siis seda kõige paremini lõppkasutajateni viia. Ja kui rääkida siin meie peamistest tegevusaladest, siis üks on keeleandmestike haldamine, ehk siis me töötleme keeleandmestike, avaldame neid ja tahame tagada seda, et need oleksid siis ka kasutatavad, et need jääks kuhugi riiulile seisma, ehk siis see taaskasutus, andmete taaskasutus on väga oluline. Me püüame algatada keeletehnoloogilisi projekte ja neid juhtida ja samal ajal me teeme siis ka sellist seiret, et mida meil võib-olla täna ei ole, mida oleks vaja teha, ehk et püüda siis seda Eesti keeletehnoloogiat võimalikult heas suunas edasi arendada. Ja kindlasti igasugune asutustalane ka rahvusvaheline koostöö on hästi oluline. Ja tänapäeval muidugi ei saa ka turundusteavitustegevused, mis on osalt ka põhjus, miks me tänane koolitus toimub. Mida ma tahan rõhutada, on veel see, et me soovime keskusena olla selline üks keskne koht, kuhu keeletehnoloogiliste küsimuste puhul võiks alati pöörduda. Meile on praegu inimesed pöördunud erinevate keeleõppevahendite osas, kõnetehnoloogia osas, küsinud ka keeletehnoloogia programmi kohta. Ehk et meie poole võiks pöörduda tõesti igasuguste küsimustega. Me saame kas omalt poolt aidata või me saame viia vähemalt õigete kontaktideni. Ehk et ma väga rõhutan, et võite vabalt kirjutada ktk@eki.ee, et oleme väga nõus teid aitama igas suunas. Aga ma arvan, et sellest keeletehnoloogiast sissejuhatusest nii-öelda praegu kõik, et selleks, et saada aru, mis see keeletehnoloogia ikkagi on, me hakkame järjest nüüd erinevaid keeletehnoloogiaga seotud valdkondi tutvustama, mis peaks siis andma sellise üldise aimduse sellest, mis asi see keeletehnoloogia on. Kui keeletehnoloogiat hakati tegema, siis tegelikult üks põhiline asi, mis sealt kõigepealt olema peaks olema, on keeleandmestikud, ehk keeleressursid. Ja tegelikult ka Eesti keeletehnoloogia arendamine algas just keeleressurssidest. Mis asi see keeleressurss on? Ta on masin loetaval kujul keeleline andmekogum, ehk siis selline tekstide kogum. Nüüd keeleressursside ametliku definitsiooni järgi kuulub sinna alla ka selline haldamiseks või töötlemiseks kasutada tarkvara. Ehk näiteks tahame automaatselt tekstist sõnaliike tuvastada, siis ka see vahend on tegelikult keeleressurss. Ehk et ühelt poolt on siis need tekstikogumid ja teiselt poolt on siis need tööriistad, millega me saame töödelda või hallata näiteks sõnastike. Täna me keskenduma keeleandmestikele. Miks need keeleandmestike vaja on? Ühelt poolt on siis see oluline keeleteadlastele, ehk et see keele uurimine, me saame vaadata keelest erinevaid mustereid. Teisest siis keeletehnoloogia arendamine.
Ehk et me saame testida programme, me saame vaadata, kuidas mingisugused rakendused töötavad. Ja muidugi kõige olulisem, et nende programmide treenimine andmete peal. Ma olen siin täna välja toonud mõned keeleandmestikud. Ühtset jaotustega liigitust tänapäeval tegelikult ei ole, et kuidas neid keeleandmestike võiks jaotada. Ja see siin, millest ma täna ka räägin, ei ole selline lõplik keeleandmestike kogu, et neid keeleandmestike on veel ka näiteks sagedusluendid on keeleandmestikud. Aga need on võib-olla sellised kõige vajalikumad ja kõige rohkem räägitumad keeleandmestikud. Ehk et meil on vaja neid keeleandmeid, aga siit tekib küsimus, et kust me need andmed saame. Ühest küljest me võime need andmed hakata kuskilt ise koguma, aga see ei ole tegelikult väga efektiivne tegevus, see on üsna ajakulukas, ressursikulukas, ehk et äkki on keegi teine need andmed kuskilt kokku kogunud juba. Ja sellised andmed tegelikult on avaandmed, ehk et nad on kõigile kätte saadavad, igaühel on neile ligipääs ja nad saavad neid kasutada ja jagada. Ja avaandmete definitsioon tekis 2007. aasta paiku, kui siis Ameerikas said kokku mõned mõtteliidrid, kes leidsid, et andmetel on väärtus. Nemad küll mõtlesid rohkem valitsussektori andmeid, aga ikkagi, et andmetel on väärtust ja neid peaks kasutama, sarnaselt nagu inimesed on leidnud loodusvarade kasutamise. Ehk et need, mille poolest need avaandmed siis teistelt andmestest erilisemad on? Ehk et nad on kätte saadavad täies mahus. Nad ei saa olla kuidagi pooleldi tasulised, pooleldi tasuta. Kogu see andmestik peaks olema ka kätte saadav tervenisti. Need andmed peavad olema tasuta kätte saadavad ja seal ei tohi olla seda eesmärki, et kes neid kasutada võivad. Ehk et see igaüks võib neid andmeid kasutada. Seal küll võivad olla mingisugused reguleerivad litsentsid vahepeal, et mis kujul võib-olla neid kasutada täpselt võib või jagada, aga pigem võiks seda avaandmed olla võimalikult vabad igal viisil kasutamiseks. Ja mis nüüd avaandmete puhul ikkagi on oluline, on see, et nad oleksid taas kasutatavad. Üks omadus on välja toodud, et nad võiksid olla üldjuhul masinloetavad, aga tegelikult noh, seda ei tasu karta, et kui minu andmed nüüd ei ole masinloetavad, et siis neid ei ole kellegil vaja. Tegelikult leiab võib-olla andmetele kasutust igasugustel viisidel, ükskõik kuidas nad seal praegu olemas on. Nüüd need avaandmed on, aga siit tekib iga küsimus, et aga kus need avaandmed siis tulevad, kuidas nad tekivad. Avaandmed ei ole, selle eesmärk ei ole see, et ma tekitan avaandmeid ja ma tahan neid avaandmeid teha, et neid avaldada. Need on pigem automaatne protsess, mis tekib kellegi töö tulemusena. Ehk et näiteks, kui mingisugune asutus tegeleb keskkonna või majandusandmetega, siis need andmed tekivad selle töö käigus ja need on olemas. Arhiivimaterjalid, samamoodi raamatud. Need tekivad siis näiteks avaliku sektori asutusel, eraettevõtetel, teadusasutustel, aga tegelikult iga ühel, kellel on mingisugused andmeid, mida saab kuidagi üheks andmestikuks kokku koguda, siis tegelikult saab oma avaandmed avaldada. Ja just see ongi, avaandmete erilisus ongi see, et nad tekivad kellegi töö tulemusena, mis tähendab, et need avaandmed on kuskil olemas, ja nüüd need, keegi teine saab nendest andmetest luua mingisugust uut väärtust. Ehk et meil ei ole need andmed kuskil lihtsalt niisama seismas, vaid keegi saab midagi uut luua tänu nendele. Ehk et tekib selline andmete taaskasutus. Siin üks pisikene näide nüüd sellest, et millised need avaandmed võivad olla. Need avaandmeid võib olla väga erinevatel kujudel. Siin on lihtsalt üks näide sellest, kuidas ta on. Eesti rahvusbibliograafia andmebaasi andmestik näiteks. Selline XML-formaadis fail, kus on siis infot kõigi Eestis vaba kasutuses olevatest teostest. Siin on siis näha lihtsalt mingi teos, selle autor, aasta, ehk et seal on info ühe raamatu kohta, kas ta on ka digitud, kas tal on see fail olemas. Ehk et tegelikult on see info olemas ka rahvusraamatukogu veebiarhiivis, ehk kui me tahame otsida mingisugust teost, siis me selle teose kohta saame selle lisainfo. Nüüd aga kui meil on vaja seda infot sadade teoste kohta, siis ei ole see just kõige lihtsam ülesanne automaatselt seda infot sealt veebiarhiivist kokku korjata. Ehk et sellise faili puhul on väga suur kasu sellest. Näiteks viimasel ajal siin oli meil tarvis teha ilukirjanduskorpus vabakasutus olevatest teostest. Nüüd, et seda teha, tekis kohe küsimus, aga et millised teosed on üldse vabakasutuses olevad teosed? Millised on digituna olemas, ehk me saame neid tekstikogumiks vormida?
Just siin oli sellest samast failist väga palju kasu, et me saame kõik selle info sellest ühest failist kokku. Ehk et selline avaandmestik, mis tegelikult neil ka iga nädal uueneb. Ja neid, seda sama andmestiku saab keegi teine kasutada mingisugul hoopis teisel eesmärgil. Ehk siis need avaandmed on keeletehnoloogia jaoks väga olulised. Võiks öelda, et enamik Eesti keeletehnoloogilisi rakendusi kasutavad avaandmeid. Näiteks meie oma virtuaalne assistent bürokraati arendamisel on avaandmed väga-väga olulised. Kui mõni spetsiifilisem näide tuua, siis näiteks saab avaandmete põhjal analüüsida, ehk siis kliendi kõnesid saab analüüsida. Me saame analüüsida, mis põhjusel klient näiteks meie poole pöördub. Aga avaandmed ei ole ainult siis kasutatavad keeletehnoloogias või IT-s. Et tegelikult see kasutusvaldkond on väga palju laiem. Et masinõppe puhul erinevates asutustes saab avaandmeid kasutada või siin korona ajal näiteks tehti terviseradade kasutusstatistika, ehk millised terviseradasid kasutatakse kõige enam. Samamoodi tänu avaandmetele saame me tegelikult Tallinna ühistranspordi kaarti vaadata reaalajas. Ehk et kõik sellised nutikad rakendused tegelikult põhinevad avaandmetel. Kus me neid avaandmeid siis leiame või kuidas me neid jagada saaksime? Üks võimalus on avaandmete riiklik portaal avaandmed.eesti.ee. Praeguse seisuga on seal 869 jagatud andmestikku. Ja kõige rohkem peaks olema seal jaganud Tallinna linnavalitsus näiteks. Aga neid valdkondi on väga palju erinevaid, ka energeetika, transport, keskkond. Ehk seal on väga palju erinevaid asutusi, kes oma andmeid jagavad. Ja tegelikult arenduste käigus siis püütakse teha seda ka keeleandmestikele kättesaadavamaks ja paremini kasutatavamaks. Ehk et loodame, et varsti tekib sinna ka keeleandmestike rohkem. Aga need avaandmed ei ole muidugi ainult kuskil riiklikus portaalis. Ehk et näiteks kui meil on Euroopa Liidu seadustikud avalikult kättesaadavad, ka need on tegelikult avaandmed. Või meil on selline veebileht nagu Open Subtitles, kus inimesed saavad ise jagada oma subtiitreid. Ehk et ka see on tegelikult avaandmed. Ja siin viimasel nädalal tuli avaandmete raport, kus tuli siis välja, et Eesti on viiendal kohal oma avaandmete poolest. Ehk et praegune seis on tegelikult päris hea, aga näiteks üks eesmärk oleks võib-olla avaandmete poolest jõuda selleni, et riiklikus portaalis oleks 1000 andmestikku. Ehk et väike tee on veel minna sinna. Nüüd me rääkisime avaandmetest, ehk need andmed, mis on avalikult kellegi töö tulemusena kuskil tekivad. Aga keelekorpused on ka üks väga oluline osa keeletehnoloogiast. Mis need keelekorpused on? Ühest küljest varem, kui meil ei olnud veel arvutite ajastu, olid need mingisugused keeleainese kogumid, mida kasutati uurimistöös siis materjalina. Ehk siis näiteks meil oli kuskil kartoteegis mingisugused andmed, mis põhimõtteliselt siis võimegi nimetada kui korpust. Nüüd, kui tuli arvutite ajastu, siis leiti, et see definitsioon vajaks veidikene muutmist. Ehk siis korpus on pigem elektrooniline tekstide kogu ja ta on pigem mingisuguste kindlate põhimõtete järgi koostatud. Ja kellel need korpuseid vaja on? Ühest küljest on keeleteadlased, kes siis tahavad nende põhjal keelt analüüsida. Tänu sellel on võimalik vaadata, kuidas on reaalne inimeste keelekasutus. Aga teisest küljest siis nagu ka avaandmeid saavad ka keelekorpusi kasutada igasugused keeletehnoloogilised rakendused treenimiseks. Keelekorpused ei pea tegelikult olema väga keerulised. Et tegelikult saab igaüks luua mingisuguseid korpuseid. Ka keeleteadlased, kui neil on mingi spetsiifiline uurimiseesmärk, siis nad saavad tegelikult luua oma mingisuguse väikse tekstide kogumiku. Ja mingis mõttes võib ka seda nimetada keelekorpuseks. Küll aga keelekorpuse puhul on hästi oluline tegelikult igasugune lisainfo, just eriti tegelikult keeleteadlastele. Et kui meil ongi mingisugune teoste korpus, siis me lisame sinna iga teose kohta autori, pealkirja, ehk et see võimaldab seda kasutusvaldkonda laiendada oluliselt. Tegelikult väga oluline on ka morfoloogiline märgendamine, ehk et näiteks meil on korpuses võimalik otsida tänu sellele sõna algvormi järgi. Muidugi keeletehnoloogiliselt see alati kõige olulisem ei ole, meil on võib-olla olulisem see teksti massiiv, aga see oleneb tegelikult ka sellest eesmärgist, mida soovitakse teha. Siis keelekorpuseid
võib luua ise, aga samas on väga palju kasu ka valdkonna spetsialistide igapäevatöö kaudu tekkivatest keelekorpustest, ehk siis näiteks häirekeskuse kõned ja nende transkriptsioonid. Keelekorpused ei pea olema ainult tekstist koosnevaid, vaid muidugi saavad olla ka kõnekorpused, ehk siis kõnetehnoloogia arendamiseks on need korpused väga olulised. Siin üks näide, siis üks väike nii-öelda fragment Eesti praegu kõige suuremast keelekorpusest, milleks on siis Eesti keele ühendkorpus 2019. See koosneb 1,5 miljardist sõnast. Ta ei ole märgendatud morfoloogiliselt, aga ta on lausestatud, ehk siis need laused on seal kõik eraldatud. Ja meta-info poolest on ta ikkagi märgendatud, ehk siis iga tekst, mis seal korpuses on, on oma mingisuguse doc-ID-ga. Ja seal on siis igasugust lisainfot alates sellest, kes on autor, millal see tekst ilmus. Ehk et selline näide siis eesti keele kõige suuremast korpusest võrrelduna näiteks seda, et mõni ingliskeelne veebikorpus koosneb alates 38 miljardist sõnast. Ehk et lihtsalt võrduseks seda, kui tegelikult kui väikestest mahtudest me näiteks võrreldes ingliskeelega eesti keele puhul räägime. Keeletehnoloogias on korpused siis olulised, nagu ma enne ka mainisin. Ma ikkagi toome välja seda, et keelekorpused on olulised ka keeleteadlastele. Et kui me teeme mingisuguse keelekorpuse, siis seda saavad kasutada korraga nii keeleteadlased kui ka keeletehnoloogia. Küll aga, kuna masinõppe on keeletehnoloogias aina olulisemaks muutunud, siis on mingitel juhtudel tarvis keeletehnoloogia jaoks ka spetsiifilisi korpusi. Ehk et näiteks paralleelandmestikud on väga-väga olulised praegu keeletehnoloogia jaoks. Kui tuua see nüüd mingid näiteid, siis näiteks masintõlge. Ehk me tõlgime ühest keelest teise. Meil on siis tegelikult selle jaoks tarvis sellist keelekorpust, kus ühel pool on siis lähtekeelesse tekst ja kõrval on siis see sama tekst juba tõlgituna. Ehk et meil on näiteks mingisugused eesti-inglise keelekorpused olemas. Neid kindlasti kasutatakse nende süsteemide treenimiseks, aga tegelikult seda andmevahtu on väga vähe, mis tähendab, et me peame igalt poolt mujalt veel juurde leidma selliseid paralleelseid andmestikke. Kui me tahame luua grammatika kontrolli, et ka selle jaoks tegelikult läheb täna vaja keelekorpust. Millist keelekorpust? Ehk siis sellist, kus on ühe pool on siis see lause näiteks vigasena ja kõrval on olemas siis paralleelselt see sama lause juba parandatud kujul. Kui me teeme tekstist sisu kokkuvõtjat, ehk siis me tahame teha mingist pikemast tekstist lühemat teksti, siis ka seal tegelikult tuleb meil läheneda keelekorpusega kõigepealt. Ehk siis meil on see pikem tekst ja siis meil seal kõrval on see sama tekst lühendatud variantis. Nüüd eesti keeles sellist korpust ei ole ja siit tekibki juba esimene küsimus, et kui me tahame seda sisu kokkuvõtjat teha, et siis kust me saame sellised andmed, kuidas me saame need kõige efektiivsemalt kätte. Või kui me teeme tekstituvastust, me tahame siis eraldada pildifailist teksti automaatselt. Ühest küljest on meil vaja siis seda pilti, kus on see tekst nii-öelda näha, ja teisest küljest on meil vaja siis seda tekstilist esitust ka reaalselt, et masin suudaks õppida siis teksti seda eraldama sellest pildifailist. Ma rääkisin siin nüüd mingitest keelekorpustest, avaandmetest, aga tegelikult on ka veel siis selliseid teistsugusemaid keeleandmestike, mida kasutada. Näiteks korrastatud keelematerjal on hästi oluline, seda nii keeleteaduse jaoks, kui ka programmide ja infosüsteemide jaoks. Ehk et meil on näiteks elektroonilised sõnastikud ja terminibaasid, kus on siis olemas korrektne info sõnade ja terminite kohta. Ja mille üks see keeletehnoloogias on vajalik, on see, et kui me seda anname sellele masinõppesüsteemile, näiteks me teeme masintõlget, siis tänu sellele, et me anname need sõnastike terminibaase ette, suudab see masintõlge tegelikult hakata paremini just neid mingisuguseid konkreetseid termineid tõlkima. Masintõlkele näiteks on kasu ka nimeloenditest. Meil on olemas Eesti kohanimede loend, Eesti nimede loend isikunimedest. Ehk et kui me ka selliseid asju tegelikult süsteemile tutvustame, siis me võime loota seda, et ta näiteks ei tõlgi meil seda eestikeelset nime ingliskeelde kuidagi teistmoodi. Tänapäeval, kuna see masinõppe ikkagi on üha tähtsam, siis on tekkinud ka uuemad ressursid, ehk siis keelemudelid. Ehk meil on näiteks tehisnärvivõrkudel põhinev süsteem,
siis kui me seda treenime hästi paljudel andmetel, siis ta hakkab oskama tekstidest mingisuguseid mustreid leida. Ja tegelikult ka see on siis keele nii-öelda andmestik või keele ressurss, mida me saame kasutada. Ja kuna nii-öelda mingisugused keeled on rohkem lähedasemad üksteisega, siis see tähendab seda, et kui meil on see keele andmestik näiteks soome keeles olemas ja see keele mudel olemas soome keeles, siis tegelikult me võime seda kasutada ka Eesti süsteemi treenimiseks. Sest et need mustrid nii-öelda lähedasematel keeltel on sarnasemad. Ehk et kuna meil on ressursse ikkagi nendel väikestel keeltel suhteliselt vähe, siis sellised võimalused, et me saame kasutada kuskil mujal tehtud mingisugused asju, siis see on tegelikult väga hea variant. Ehk ma tahaksingi siin välja tuua selle, et nende keele ressursside ja keele andmestike puhul ongi hästi oluline märksõna tegelikult jagamine. Et kui meil kellegil on mingisugused andmed kuskil, siis me võiksime need kuidagi avadada, et keegi saaks sellest mingisugust kasu. Ehk et kõik see on selle pärast, et me saaksime kuidagi paremini neid süsteeme arendada, sest tegelikult see andmete probleem on tänapäeval ikkagi tõsine probleem. Nii et ma lõpetaksin siin oma osa selle jagamisega praegu ja ma annaksin nüüd edasi sõna Silverile, kes siis räägib sellest, kuidas see IT on tegelikult keeletehnoloogias ka oluline või mis viisil ta näiteks ei ole oluline. Silver, palun.